Hola chicos, tengo este dibujo, pero no me gusta tanto ahora. Y lo quiero hacer de otra manera. Lo quiero cambiar porque o sea, ya no va a ser difícil porque solo tengo las líneas, no tengo pintado ni nada. Quiero cambiarle esto porque quedó muy circular esta parte. Esto quedó muy plano, cuadrado. Y esto se está atravesando la pared y me quedó raro y tengo esta cosa que debería borrar. Listo, pero quiero reposicionarlo de otra manera. Bueno, lo primero que vamos a hacer es borrar las piernas. Y preguntarán ¿por qué? Porque vamos a reposicionar las piernas. Si se preguntan, no tengo imágenes. No tengo imágenes para mostrarles. ¿Y por qué no haces? Y me dirán, ¿por qué no haces otro y ya? No. Tomaría mucho tiempo que solo cambiar. Que a cambiarle solo mucho unas posiciones y esto. Okay. El zapato también se lo borramos. Pero quiero seguir esto como un tutorial y que se lo siga. No importa. Chicos, botines no sé. Creo que seguimos así nomás. Después voy a cambiar algo y listo. Es que me pensé algo en un momento. Pensé en moverlo un poquito más para allá para poderle poner la mano, pero ya tengo la solución perfecta. Y ahora ya sé qué posición le vamos a hacer. Bien. También hay que quitarle esto de acá. Ok. Ahora le borramos esto que quedó de pierna. Le vamos a tener que hacer las piernas nuevamente. ¿Qué tiene eso de difícil? Bastante. Ok, ya volvió. ¡Boom! Así quedó. Así quedaron las piernas. Hora de modificar este brazo. Pero primero vamos a borrarlo. Bien. Vamos a borrarlo. La motosierra no la vamos a dejar grande. Pero para eso vamos a necesitar mucha más grande. Ahora. Por si las dudas. Ok, listo. Borramos este brazo. Vamos a bajarlo un poco. Y ahora, vamos a hacer unas tantas líneas. Porque hacer esta parte es muy facilito y nada, no cuesta nada. Cerramos acá. Sí, ya, en cualquier momento empezaremos a modificar esa parte que dije que íbamos a modificar. Porque me pareció que quedaba muy fea. Sí, queda muy fea. No miento. O sea, queda muy circular y es muy feo. A mi tío le gustó cuando se lo mostré, pero mi tío Facundo, con el juego a veces le gustó, pero a mí no me gusta mucho esa parte. Siempre me pasa lo mismo cuando dibujo esa parte acá, la parte que es así. De hecho, si ven mi foto de perfil de YouTube, de aquí, de YouTube, puede que se den cuenta que me quedó. De hecho, creo que lo tengo por aquí, pero después lo muestro. Hay que achicarle un poquito el brazo. Yo creo que si lo hacemos así está bien. Y sí, está muy bien. Ahora arreglamos esto por aquí.
si no es... Corre en limbo, sí, corre. Y me dicen cuánto llevamos en los comentarios. En esta parte me dicen cuándo llevamos, porque yo ya se me ha pasado. Ok, vamos para los dedos de este lado. Esta era una punta más fina, así que lo dejamos en 8. Y ahora, porque si seguíamos con la otra, hoy le borramos los dedos. Le ponemos esta parte donde... A ver. Quedó muy feo. Muy feo. Pero con esta y esta línea, badabim, badabum. Arreglen 2 pataditas. Voy a dar sus pataditas en las costillitas. Ok, sí, no. Así. En esa línea y listo. Prontito. Ok, sí, queda bien. O sea, muy cuadrado. Sí, queda bien. A mi parecer queda bien, díganme ustedes. Ok, dejamos aquí los picos de la motosierra. ¿Cuánto ya vamos? Vamos a pausar. Ok, bastines, así quedó. Así quedó el brazo. Vamos a borrarle un poquito por adentro para que las uñas queden más flacas, para que no quede raro comparado con la parte del brazo. Esta parte quedó muy deforme. Un flaco y listo. Esta parte estaba más flaca que eso, imagínate. Sí, esta parte queda así. Si fue a uno rápido, deja los estudios. Acá se muestra el dedo. En esta parte no vamos a cambiar nada.
vamos a cambiar solo que le ponemos este dedo y listo. Y casi. Tenemos que arreglar muy bien esta parte. Viste. Hora de cambiar esta parte. La más horrible del dibujo porque quedó muy circular. A ver, yo creo que así va a quedar bien. Si no va a ser tan redondeada ahora. Repite los estudios. Ok, así va a quedar. Así va a quedar porque se ve más fachero. Esta parte vamos a ver cómo la modifico porque está muy grande. Vamos a ver, lo hacemos acá. Déjenme pensar. Ya lo cambiamos, le pusimos los zapatos. Ahora, en lo que más me voy a concentrar va a ser el color, así que yo creo que vamos a agarrar aquí y vamos a empezar con el casco. Por aquí le vamos a poner ese color naranjis. Sí, así lo vamos a pintar, que te valga madre. Esto para las motosierras. Sí, por acá. ¿Por qué chingados sé dibujar? ¿Por qué chingados sé dibujar si no es para ponerle un buen color? Ok, ponemos esto por aquí. Y vamos a poner un color más oscuro por el pantalón, pero que no sea negro. Oye, este color me sirve. Este color me gusta. Por aquí, por acá. Pero los zapatos sí va a ser 100% negro. Que te valga madre, vamos a pintarlo así. Ok. Y como las únicas blancas solo lo vamos a poner por algunos lados. Sangrienta. La bandera argentina. Ok, vamos a arreglar esto que era así. Ahí está. Y la sangre de nuevo, así, pim, pum, pam, rapa, plum, no, así. Sí, plum, plim, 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 plum, plim, plum, plim, plum, plim, plim, plum, plim, plum, plim, plim, plum, plim, plum, plim, plum, plim, plum, plim, plim, plum, plim. Ok, este lado tiene más sangre. Por ahí le pondremos un poquito de rojo las motosierras para la sangre. Sangre, sí, así. Bien, me gusta. Estos colores me gustan. Ahora sí. Vamos a poner la bandera argentina.
Porque yo le puse a fondo, no le puse todo el color y... Ok. ¿Vieron que yo lo pinté, viste? Bueno, lo terminé de pintar ahí. Y al fondo está re... El fondo 12. Sí, les voy a dar una sorpresa. El fondo... Este no es el color del fondo, soy pendejo. Soy bien pendejo. Acá, fondo, color. No tienen que estar sobre el problema. Yo bueno. Tú no sabes lo que yo me he puesto. Tú no sabes lo que me ha puesto. Y quiero que me deje de tener como suplente. Accidentes a la suerte, Pedro. No me pongas un dedo en el ojo. En serio, cuéntamelo de la abeja maya. Cuéntamelo de la abeja maya. Que es mentira. Él tiene... El apodo te tiene de cedido. Pero si yo no estoy cedido, ¿usted querrá ceder? Chicos, estoy cambiando el curso del fondo. Perdón por la voz, por las veces de Marcatunes. Es que estoy muy pegado, no sé por qué. Tengo que ponerle este color más oscuro de todo un poco. Más oscuro acá. Ahora ponemos esto, correcto. Y de acá viene el logo de Chainsaw Man, ¿no? Mira, nada, faltan las cosas de abajo. Pues sí, pero no vamos a poner todo porque no sé cómo poner todo. Ok, faltan las cosas de abajo, así que las vamos a poner.
eso. ¿Qué onda, mis gatos? Ok. Ahora vamos a ver arriba. ¿Qué pasa si vamos abajo? No pasa nada, solo que le puso por abajo. Ok, vamos, movemos para arriba. Y creo que combinar aquí estaría pro. Y aquí combinar también. Y ahora estamos piola. Y si no vamos a hacer ni el título ni nada de eso. Entonces así tenemos un dibujo más piola y más pro de Chainsaw Man. Adiós.